Toi ibá aijjar hóboror cúruttún, fula cúruttún kúcir hóbor óilde. Toi ibá hóbor gín hámaká fura sab saiba. Toi fula cúruttún kúcir hóbor óilde ibá onora duwá zin Israelor militari dekóra. E duní zonoré kessú góndhar age Hamasor torfóttun e duní zonoré jahannamot foóñsai diyé. E iín óilde Gaza mazé nosanhár gorédde, mane dóngco gorí féladde, jenosaid gorédde iín. Toi Hamasottún ehón ettí foijjé goi, kiyólla Hamas ete nizam mari tákile Israele dhil goríbo hoil, Hamas loi milamilici gorí félaibo hoil, jong bon goríbo hoil, yíanolla bóli Hamas nizam maijjil, kintu Israele dhil nogorér, honó hotá nomaner, honíkkar hotá nomaner, yíanolla bóli Hamas ehón ettí foijjé goi, etolla Hamas torfóttu endilla théng ókkol aijja diyan tinan théng ó báñgi félaiye. Toi e duwá sainik militari zin dekór IDF, e duní zone jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Yomenor de Israelor babote. Toi onora riport só, riportor mazé hoódde Yomenor Ansarullar torfóttu hoódde, zibá Houthi lidar, dui lombor lidar asé, ibár torfóttu hoódde, añárar torfóttu 40,000 eén mizail asé, eén mizail asé, ziíne Israele ósi nofaribó, ziín Israelore zaiyóre hámaká ki goríbo, efekt goríbo, hámaká Israelore zaiyóre ki gorí faribó, hit gorí faribó, eén hoiyóre ibár torfóttu hoiyé 40,000 mizail. Mizail uún tó asé de asé, zuún mane cóñço cóñço asé, inde asé, ar hodún eén asé de, zuún Saudi Arabore farai zai, Israelore zaiyóre hit gorí faribó, endilla 40,000 mizail añárattu aijjó foijjonto redi goijjá asé, eén hoiyóre Yomenor Houthi gurup zibá asé, ibár torfóttu Israelore dók diyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, toi onora riport só, onora duwá bái zin dekó ziya. Toi itará duní báire Israelor torfóttu hámla goríyóre mari félaiyé. Toi hoçé maijjé hoilé Israele ziyán sentral Gaza, Gaza sentral ziyán mazé asé yíano. Israelor torfóttu raitta hámla gorí giyói de eçé kemp, sentral Gazar kempor mazé hámla gorár mazé duwá bái mara giyé. Toi last zone fura Israelor torfóttu aróggua journalist ore Israelor torfóttu hámla goríyóre Gaza City mazé, Israelor torfóttu Gaza mazé toi mari félaiyé bái, ibár nam óilde Muhammad Hejaz hoiyóre ibár nam. Toi Israelor torfóttu endilla lattá journalist ókkol marat asé, endilla journalist ókkolor mara total ehón 200 or uore lóti journalist ókkol Israelor torfóttu mari félaiyé. Toi duniyaittú inor babote honó hóbor uddá nái, kiyólla Israele gorí diya bóli Amerikattu endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolttu asó jenosaid ódde nolar bái yián. Toi bái Israelor torfóttu sirif Gaza mazé gorédde no hámla. Toi Israelor torfóttun Folostinor mazéyo, ziyán main Folostin asé bái yián. Toi e Folostin elakar mazé Israelor torfóttu onora só, Iranor news agency report mutabek duizon Folostini manúicore Israelor torfóttu mari félaiyé West Bankor mazé. Gaza mazé no bái yián, West Bankor mazé Israelor torfóttu lattát hámla gorí gorí zar asé daily fottí din. West Bankor mazé alok levelor Israelor torfóttu zulum gorát asé. Uçí direct bum mari zulum gorer, ehón direct open fire gorer Folostinor West Bank elakar mazé manúic ókkol asé. Israelor torfóttu inor beci inoreyó zulum gorer, ar settler ókkoleyó zai zaiyóre. Toi manúic unore zin Folostini West Bankot asé de manúic asé unore zulum gorer, ar zin Folostini fulic asé inoreyó Folostinor manúicore zulum gorer. Kiyólla hoilé Israel dók diye Folostinor manúicore, Folostinor fulic inore tuáñra zodi, tuáñra Folostinor manúicore zodi ki no goródde óile, uore zulum no goródde óile, mane añára tuáñra fulicor uore hámla goijjum eén hoiyóre. Toi Israelor fúañti fúañti nasanor zoriya, Israelor hotár uore e Folostinor fulic ókkoleyó Folostini manúcor uore zulum gorédde lóiyo report mutabek dahá giyé ar video lok faa giyé. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora. Toi sirif Israele manúcor uore hámla gorédde no, zulum gorédde no. Toi onora só, WFP torfóttu condemn goijjé de, kiyólla bóli hoilé, onora WFP sino, World Food Program, WFP zine bát añára soil der, soil der bái, ítara ar ize, toi ítara torfóttu condemn goijjé Israelore, kiyólla hoilé, zin World Health Organization, sorry, World Food Program, WFP torfóttu zin háiddo ókkol baredde asé eçé, ela UN or gari ókkol WFP r under e, UN or under e WFP ókkole, WFP r manúic ókkole hána ókkol zin giya gore, endilla garir uore Israelor torfóttu hámla goijjé. Toi Israelor torfóttu NGO r gari ókkolore, hotóttor international organization ókkolor uore, garir uore hámla gorí farer. Kintu fura duniyai sai táikke bái. Toi iín hodin officially organization fura duniyai support gore ar fura duniyai tarar hotare lo. Toi endilla organization ókkolor torfóttu condemn gore de, Israelor torfóttu hámla bondo no gorer. Ar hámla to manúcor uore no gorer, no gorer, ar modot gorer de garir uore hámla gorer, en hoilé bái onora bafo hoddúr nizor nizor takot wala buli buzor, onora nizor nizor bafo ken confidence loi Folostinor manúic ókkolor uore zulum gora cúru goijjé, faní, hána, hóswar, Buzó né, mane táka neça bana asmanot de, meçir mazé, zobinor mazé bana tará raitta neçile bana asman deké de, uottú sal nái báiyain, buzó né, endilla dukkót asé Folostini báiyain ókkol. Toi báiyain, areggwá sobse dhoóñr video buli onorár muúntu házir ói giyé, onorá video ibá só, yá bade onorá video ibár babute ekkán report ó dir, yíano saiba. Toi báiyain, Israilor torfóttu hailla zobordos dhoóñr hámla goijjé. Te hámla ibár mazé báiyain report mutabek, hámla ibár mazé onorá video ibá zibá dekór, ibár report ó onorár muúntu uottú diyé de yían. Te er hámla ibár mazé bóle báiyain hottór goijjé Allah Gofurur Rahime zane. Te report mutabek bóle báiyain 10 femilir manúic mara giyé. 10 femilir manúic, 10 femili, 10 femilir manúic ekku fúañre mara giyé Israilor hámlar mazé. Haillar hámlar mazé 10 femilir manúic mara giyé, te hodún 10 femilir mazé hodún asé añí hoi no fari bái. Te 10 femili hoi leká diyé uo reportor mazé, ar hámla goijjé de bóle bái, te Al Shati refugee camp hoiyóre ekkán refugee camp accíl, yíanor mazé. Refugee camp, campor uore hámla goijjé de west of Gaza City, west, foccímor Gaza Cityr foccím dhákottún. Gaza Cityr foccím dhákottún hoiyóre ekkán refugee camp asé, yíanor uore Israilor torfóttu hámla gorónor zoriya 10 femilir manúic mara giyé, bái. 10 femilir manúic Israilor torfóttu hámla gorónor zoriya mara giyé. Ar dóngco hondilla onorá video mazé dekó, dindilla dóngco óiye de. Te báiyain, arekkán sobse dhoóñr onorá ekkán muúntu sóbi dir. Onorá só, e sóbi gán mazé hondilla Gazar gór ókkolore dóngco gorí félaiye. Ar yíanor onorá report sai, yíanor babute ekkán report tuillé, e report ánot ki hoódde sai. Te báiyain, e zaga yíanor mazé onorá map ziyán dekór, e Northern Gaza, e zaga yíanor mazé bóle báiyain hámla gorónor zoriya Israilor torfóttun, e onorá ziyán dóngco óiye dekór, onorá kuar sóittor san bisái félaiye de kuthár gór asé báiyain, er bútore bóle báiyain 7400 loti gór bóle báiyain. 7400 loti gór e elaka yían, gura ek elakar mazé 7400 gór accíl. Israilor torfóttu kuare báiyain dóngco mici félai diya. Buijjó né báiyain, Israilor torfóttu kuare sáf gorí 7400 gór inore bilkul meçi loi fúainna gorí félaiye báiyain, bekkún hotóttor kuthár gór. Buijjó né báiyain, te endilla gorí Israilor torfóttu hámla gorí de onorá ekkán farar ei zulum loire onorá, tobe Israilor torfóttu hondilla gorí lattát zulum gorí zadde Gazar uore Israilor torfóttu hondilla bum hámla ókkol gorí de onorá, e sóbi gán onorá report to report asé, sóbi gán mazé hondilla dóngco óiye de onorá nizor sóke sai dekí faribá. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, dilor sáte fottek bái support gorí zaiba. Toi añí acá gorí onorá fottek bái añáre support gorí zaiba de yían uore.